Госдума үп пирамидатын тэрийээччилэрин акаастыыр туһунан сокуон барылын өйөөтө. Маныаха Российскай Федерация Холуобунай кодексатыгар түөкүннээһин бу көрүҥүн тэрийиигэ, салайыыга эппиэтинэс туһунан ыстатыйаны киллэрэр сорудах турар. Дьон үбүн-харчытын сыыйар угаайы үп пирамидатын тиһигин туһунан сиһилии бүгүн болҕомто киинигэр. Саха сиригэр үс сыллааҕыта аан дойдуга киэҥник тарҕаммыт үп пирамидата үөдүйэн, үгүс киһи харчытын биирдэ олордон ылбыттара биллэр. Маныаха Горнай улууһун олохтооҕор холуобунай дьыала тэриллибитэ. 600-тэн тахса киһи уопсайа 1 600 000 харчытын балыттаран үҥсүү түһэрбитэ. Различные схемы предлагали преступники от 33 тысяч до 99 тысяч и сулили в течение недели получить в трехкратном, четырехкратном размере суммы вложенных денежных средств. И финансовая пирамида существовала за счет вовлечения новых членов. Она не была предпринимательской и не зарабатывала других денежных средств, только существовала за счет обмана людей. Бу кэмтэн ылата үбү эргитэр атын пирамидалар сүтэ быһыытыйбыттара. Олорон кэлиҥҥи сылга эмиэ аата-ахсаана биллибэт биир суоллаах эрээри, атын ааттаах тэрилтэлэр күннэтэ элбиллэр. Уйулҕа үөрэхтээхтэрэ бэлиэтииллэринэн түөкүннээһин биир көрүҥэ общество уйга суоҕуттан үөскүүр. Манна эбии дойдуга буола турар үп-харчы ыгым кэмэ оҕурук өйдөөхтөрү кымньыылаан биэрэр. Онтон киирэн биэрбит кэмсинэригэр эрэ тиийэр. Маннык тиһиккэ угуйааччылар хаһан даҕаны пирамидаҕа ыҥыралларын аһаҕастык эппэттэр. Киһи уйан сирин таарыйан, элбэҕи эрэннэрэн, интэриэһи үөскэтэллэр. Хараҕын, өйүн харчынан сүүйэн, бу санаанан үлүһүйэрин ситиһэллэр. Киһиттэн харчыны сыыйан ылары сатыыр дьон килийиэннэрэ үксүн нэһилиэнньэ кыаммат араҥата, инбэлииттэр, пенсиялээхтэр, тыа сирин дьоно. Особенно эти 2000 саҥа хаҥалар нулевые диэн годы ол саҕаланыытыгар хитинник дьоннорун халбахтар ити билигин даҕаны амына тамына кэлэллэр гынан баран уже урукку курдук олох массово буолбатах билигин дьон онно холоотоххоттон били ааҕар билэр бэйте хайды хатыыр дьоннор итинникке ону түргэнник хин үөрэнэллэр дии саныыбын ол билигин хитинникке кэлбит дьоннор болу үксүгэр дьахтар дьон уонна аҕа хастаах дьахталлар биэһиннэрин лаппа ааспыт алта алта уончалаах дьоннор хитилэр тоҕоро киирэн биэрэллэр оттон наивнайдар дии саныыбын мин кинилэри уонна олох эдэр дьон олох эдэр били хүрбэччэлээх игин дьоннорун били түргэнник эмиэ эдэр саас били тулуура суоҕунан онон били түргэн батик ситиһэ сатаабыт дьоннор Отуччалаахтар да бар буолааччылар гынан баран аҕыйахтар. Сэбиэскэй кэмҥэ мөлүйүөнүнэн киһи үбүн ыан олорбут МММ-тан аныгы пирамида туох да уратыта суох. Харчы уксуута, бырыһыан аахсыы, түргэнник байа охсуу күн бүгүҥҥэ диэри сорох дьон өйүн сүүйэр тиһик. Тоня Голубков, а это его старший брат Иван, шахтер из Воркуты. Халявщик ты, Ленька, а болтус. Ты забыл, чему нас отец с матерью учили? Честно работать. А ты тут бегаешь, суетишься, акции покупаешь. Халявщик. Подумал Леонид и сказал. Ты не прав, брат. Я не халявщик, брат. Я свои деньги честно зарабатываю на экскаваторе и вкладываю их в акции, которые мне приносят прибыль. Ты захотел построить завод. Один ты не построишь. А если мы все сложимся, то мы построим его, который будет давать нам прибыль, кормить нас. Я не халявщик, я партнер. Верно, Леня. Мы партнеры. АО МММ. МММ клиеннэрин партнердар диэн ааттыыр буоллаҕына, аныгы кэм мавродилара интэриэстээх дьону акционер диэн сонуннук дархаһыйыылаах аат иҥэрэр. Онтон тэрилтэлэрин мөлүйүөнүнэн сууманы эргитэр харчылаах аан дойду таһымнаах бөдөҥ фирма дэнэллэр. Эн булан эттүн неделя бірлән боллахына. Бірлән был это тот человек, который был, допустим, я зарабатывать там в неделю 100 с лишним тысяч. Ну, была, да? Ты можешь купить себе машину, он басна тастын деньги на свои имя, ты отправляешь в компанию. Ону на содержание машины логотип уталлар, я на содержание машины пожизненно я доллар. Тыһыынча доллар это VIP. Бу устууга көстөр тэрилтэлэр бэйэлэрин проекторын үп маркетина диэн ааттыыллар. Урукку өттүгэр киирии усунуос сыаната соччо улахана суох эбит буоллаҕына, билигин ставка хас эмэ бүк үрдээбит. Ол да буоллар кылгас кэм иһигэр балысхан харчыны аахса охсоору ким ынаҕын сүүскэ биэрбит, ким кредит ылбыт, ким өр сыллаах уурунуутун укпута кистэл буолбатах. Билэр киһим ааспыт сылга ыҥырбыта. Вот эти через ну, кэпсээбитэ, ну, много, там обещал много чего. Там миллионы денег разовых бэйдиһин, хайен диэбитэ. Антон давай, ну, хумута да карата. Оннук киллэрэн, ол дьоннор киллэрэллэр, ол дьон хаччыларын типа эн мунньуллан-мунньуллан, эн дуолаан ылан атын анарааҥҥыда киллэрбиттэрин круговорот типа буолуохтаах. Бары үп пирамидалара дьиҥэ биир тутуллаахтар, сүрүн уратылара ааттаргар эрэ. Геометрия эттигинэн ааттаммыт бу үбү хамсатар механизм эмиэ геометрия прогрессиятын формулатынан үлэлиир. Ол эбэтэр биир киһи пирамида оройо икки киһини киллэрэр. Олор өссө иккини угуйаллар уонна дьэ хас эмэ салааланан ииччэх-бааччах эбиллэн пирамида сабардама улаатан тахсар. Барыс инвестицияттан буолбакка, активтары киллэрээһинтэн тутулуктаммакка, оҥорон таһаарыыттан, табаары батарыыттан барыһырбакка, баара-суоҕа саҥа дьону киллэрэртэн киирэр. Онтон пирамидалар угуйар дьиэлэрэ, Кипрга квартиралара, крутой суотабайдара Америкаҕа туруохтаах күн энергиятын станцията барыта иккис былааҥҥа турар. Бу барыта баҕа санаа уобараһын оҥорууга, ыра санааҕа сирдиир сулус быһыытынан туттуллар. Пирамида клиент баазата бүттэҕинэ сууллар. Оччотугар бары үс бөлөххө хайдаллар. Сүүйүүлээхтэр, тэрийээччилэр, эбэтэр бастакыннан киирбит дьон, хотторбуттар улахан аҥардара, харчылартан ытыс соттон хаалбыт дьон. Холобура, Вася кэлэн Петяҕа этэр, Петялаах буоллаҕына Иваннаах Сидэргэтэр оннук маннык ол пирамидан дьоннук улаатан оннук бара турдаан буолду эптэ. Ол элбэх пакия хаччыта оннук дьэ били ол структура киирдэр киирэн иһэр, киирдэр киирэн иһэр, киирдэр киирэн иһэр. Ол хаччытынан буола били бастаан хаччылар оннукпут дьоннор аҕыйах киһи туһанар. Ол кэпсээнэ барар. Дьон уже били туохтара уһуктан киирэн барар буолар. Бу кырдьыга эбит оннук эбит диэн. Дьиҥинэн буола ол хымыйа буолла эптэ. Тоҕо диэтэххинэ ол структураҥ ол пирамидаҥ төһө баарар улаатын хөп. Ол гынан баран бесконечно буолбат буоллар. Хаһан эрэ тиийэн, ханна эрэ тиийэн бэйэтэ быстан хаалар. Или бу хаҕалаабыт дьону бэйэлэрэ быһан бараннар ылбыт хаччыларын туох баар били кэлин киирбит хаччыларын ылан барана сүтэн хаалаллар. Просто диэтэх. Дьиҥинэн хаччы буоллаҕына тугу оҥоруохтаах буолла Маркс этэрин курдук. Деньги товар деньги буолуохтаабыт. Манна буолла деньги деньги. Хаһан да деньги деньги бэйэтин хаччы оҥорбат. Деньги товар оҥорон баран, онтон төттөрү деньги буолара дьон улаатан сөп. Оннук итэҕэйиэххэ сөп. Маны хулусерга буолла хуох. Пирамидаҥ буолла дьэ ол туга олуннаһа тэрэпт. Элбэх киһини төһөннө маны элбэх киһини дьибили тардан иһэллэр. Аны онтуган буолар ынырык түргэн улаатар эбит. Ынырык түргэн улаатар. Истиһэн бардылар дааны ол геометрическай прогресс курдук баран киирэн баран, сотору кэминэн буолла бу элбэх хаччолох бу тэрийбит дьоннор бас билиилэрэ киирээлэр эбит. Ону ыланнар кинилэр ол биһиги случайбыта холобура ханнык эрэ момеҥҥа тиийэн баран ол хаччытын барытын ылан баран тэрийээччи киһи бараабыт вопрос. Аҕыйах күн иһигэр бойохсор санаа үгүс аныгы киһиэхэ баар. Элбэҕи хамсаммакка халлаантан түһэр харчыны тоһуйа олорор санаалаах аан бастаан аймахтарын, доҕотторун ньыла көтөр. Билэр дьон испиэһэгэ бүттэҕинэ холоднай способка киирэр. Ол эбэтэр социальнай ситимҥэ сурук суруйан дьону тардар. Дьиҥэ олох барыта куһаҕан диир табыллыбат, син пирамидаҕа киирбит сорох дьон харчы аахсыбыт аатыраллар. Ол эрэн хас биирдии тиһик үлэлиирин дакаастаан тыһыынчаттан бииригэр харчы угуохтааҕа биллэр. Онон этэргэ дылы маннык үбүлэнии ууну ураҕаһынан суккуйбут кэриэтэ. Дьонну кэлэн дьэ үчүгэй байдык ньылбаарыйан эн бу наһаа да бэттээх да киһигин бу биһиэхэ өп түбэһэр эбиккин диэн эйигин хайгыы-хайгыы онно үчүгэй байдык итиэнэтэрин курдук лапсайаатахтарына барахсаттар ону үчүгэйгэ наадыйбыт киһи киирэн биэрэр буолла ити. Ол иһин итиннэ бэйэҕин истэ үөрэнэҕин. Потому что бэйэҕин иһиллээтэххинэ син биир сэрэн диэн сигнал кэллэ турар, искиттэн тахсар. Холобура. Онотон холобура мин ити бэйэм практикабынан билэрбинэн элбэхтик албынанар дьон били чугас дьонноро кэлэн итинник эттэхтэрин онно итэҕэйэллэр. Дьэ били туора аймаҕа, дьэ туора однокласснигын, игин били бииргэ үөлэннэхтэрин иҥин инник эттэхтэринэ биллэн турар итэҕэйэр буоллаҕын дии. Ол иһин итинник ол иһин буоллаҕына оннукка ол киирэн биэрэннэр ол онно муҥнаналлар. Ньыма элбэх. Ол гынан баран ньыма хаһан да үлэлээбэт, если киһи бэйэтигэр моральнай оценка сатаан биэрбэт буоллаҕына. Ол иһинэн моральнай оценка биэрэ үөрэнэҕин син биир. Ону моральнай оценка диэн тугуй? Мин тоҕо инник гынным? Бу туох суолталааҕый? Да, миэхэ туох туһалааҕый? Миэхэ тугу биэрэрий? Мин чугас дьоммор тугу биэрэрий диэн. Если ол оннук вопростарга эн эппиэт буллаххына чона киһи дьиҥинэн оччо оннукка манныкка киирэн биэрбэккин холобура. Уонна эппиэтинэс онтон үөскүүр именно. Холобура бэйэ туһугар эппиэтинэс. Киһи главное бэйэтин туһугар эппиэтинэс сүгэ үөрэниэхтээх. Бэйэтигэр хатаан эппиэтинэс сүгэр киһи кэлин чугас дьоннорун туһугар хатаан сүгэр, чугас дьонун туһугар хатаан эппиэтинэс сүгэр буоллаххына эн уже обществоҕа балай да эппиэтинэстээх, бэйэн позициялаах, бэйэн маннык туох эрэ көрүүлээх самостоятельный киһи буолаҥҥын убастанар киһи буолар буоллаҕын дии. Горнайдааҕы пирамиданы сэргэ аҕыйах сыллааҕыта биир маннык лааппы Нам улууһугар тутуллубута. Онон үгүс киһиэхэ тыла суох үөрэх буолбута саарбахтаммат. Бу кэнники сылларга биһиэхэ онтон бу 12 дьыала көбүтүллэ сылдьыбыта. Именно по признакам финансовой пирамиды диэн. Ол курдук 13 сыллаах диги Горнай улууһугар уголовное дьыала тэриллэ сылдьыбыта. Онно 600 киһи кэриҥэ кыттан 15 15 мөлүйүөнтэн тахса суумалаах харчы ити структура пирамида диэбит курдук киирбитэ. Уонна 14 сылга именно бу Россия үрдүгэр бар элбэх ЛБМ, ТВМ диэн интернет организация куорат Калуга куоракка регистрациялаах туохха уголовное дело биһи Москваттан указание кэлэн манна биһиэхэ имэ эмсэҕэлэнээччилэр бааллар диэн 11 дьыала көрүллүбүтэ. Россияҕа бу күҥҥэ диэри үп пирамидатын тэрийээччилэргэ холуобунай эппиэтинэс суох буолан сокуона суох урбаан, түөкүннээһин диэн ыстатыйаларга түбэһиэххэ сөп этэ. Ол эрэн бу ыйга Госдумаҕа сокуон ылыллан, мантан инньэ үп пирамидата дакаастаннаҕына холуобунай эппиэккэ тардыллар. Кулун тутар тохсус күнүгэр 54 нөмердаах федеральнай сокуонунан Российскай Федерация административнай кодексатыгар 14.62 статья үлэҕэ киирдэ. Ыстатыйа бастакы чааһын ирдэбилинэн дьон хаччытын эбэтэр малын киллэрэн, бу иннигэр атын киирбит дьоҥҥо итинэн дохуот төлөөһүнэ, өскөтүн бу үлэ инвестиционнай эбэтэр атын сокуона предпринимательскай үлэҕэ сыһыана суох буоллаҕына, административнай эппиэтинэс көрүллэр. Буруйдаах киһиэхэ ыстырааба биэһин тыһыынча адылы солкуой буолар, буруйдаах дуоһунастаах сырайга 100 тыһыынча адылы солкуой, онтон буруйдаах юридическай сырайга 1 миллиоҥҥа дылы ыстыраап ууруллуон сөп. Интернет ситимэ үөдүйүөҕүттэн пирамида ахсаана элбээтэ. Онон харчы хаамыытын кэтиир уустуктардаах. Ол аата балыктарбыт вкладчиктарга харчыларын төнүннэрэр уонна пирамиданы тэрийээччилэри эппиэккэ тардар кыаллыбат курдук. Хас биирдии олохтооххо сүбэлиэхпитин наада, сразу юридическай докумуоннарын көрүөхтэрин, учредительный докумуоннарын көрүөхтэрин наада именно налоговый органга регистрация свидетельствотын диэн, устаабын диэн балаһыанньаларын, договордарын чүйдүк үөрэтиэхтэрин наада, о вкладах, о займах. Үбү хамсатар пирамидаҕа киирэн биир да саха үөгүлүүр үктэммитэ билиҥҥитэ биллибэт. Төттөрүтүн МММ, Хопер Инвест уонна да атын харчыны эргитэр баһылыктааччыларга өссө ааспыт үйэҕэ киирэн биэрбит дьон күн бүгүҥҥэ диэри үөрэх буолбакка, аныгы кэм пирамидатын содулугар олорсон балыттарбыт, сүүттэрбит, отуойкаҕа олорбут элбэх. Онон халлаантан ас түһүө диэн айаҕа аппакка, көлөһүн таһааран чиэһинэйдик үлэлээбит быдан ордук.